Vale, relajémonos. Okay, let's relax. Hoy voy a hablar del imperativo. Today I'm going to speak about the imperative. Pero el imperativo en primera persona plural. But the imperative in first person plural. Nosotros. We. Comamos. Let's eat. Compartamos. Let's share. Marchémonos. Let's leave. Las reglas, the rules. Si estás aprendiendo inglés, déjanos comer. Let us eat. Pero utilizamos la contracción. Let's eat. ¿Vale? Entonces, let's más el verbo en infinitivo sin to. Let's eat. Let's share. Let's leave. En negativo es fácil. Solo tenemos que añadir not entre let's y el verbo. Let's not eat. Let's not share. Let's not leave. Empecemos. Let's start. Subamos la escalera. Let's go up the stairs. Demos la vuelta entera. Let's turn completely around. No nos mareemos. Let's not get dizzy. Ya lo hemos hecho. Now we've done it. Pensemos. Let's think. Bajemos. Let's go down. Colguemos la ropa como esa gente. Let's hang up the clothes like those people. Comamos churros. Let's eat churros. Elijamos un libro en alemán. Let's choose a book in German. Salgamos a la calle. Let's go out into the street. Crucemos la calle. Crucemos. Let's cross the street. Andemos por el paseo marítimo. Let's take a walk on the boardwalk. John, vayamos a la playa, hacia el mar, ¿vale? Virginia, let's go to the beach, to the sea, okay? Okay, come on, vamos. Disfrutemos de la playa cuando no hay nadie. Let's enjoy the beach when there's nobody here. No molestemos a las gaviotas. Let's not bother the seagulls. Juguemos con los perros. Let's play with the dogs. Nademos en las olas. Let's swim in the waves. No nademos en las olas. Let's not swim in the waves. No nos demos prisa. Let's not rush. Ahí está mi mujer. There's my wife, corriendo a la playa, running to the beach. Me has dejado atrás. She's left me behind. Tú puedes, mami. Tú puedes. You can do it. Tú puedes, mami. Tú puedes, mami. You can do it. Tú puedes. Tú puedes. Tú puedes. Tú puedes. You can. She did it. Lo ha hecho. No nos despidamos de Conil de la Frontera. Let's not say goodbye to Conil de la Frontera. Despidámonos de Conil de la Frontera sabiendo que vamos a volver. Let's say goodbye to Conil de la Frontera knowing that we're going to return.